Mae Llangynnwr yn bentre yn ymyl Caerfyrddin a'r ysgol yn galon y gymuned. Dyma'r tro cyntaf i ni cystadlu yn Carol yr Oed a ni'n edrych ymlaen. Darn bach o'r Nadolig yw un o'r Garol sy'n gofyn i ni gofio neges y geni trwy gydol y flwyddyn. Ni wedi dod i hen eglwys Sant Cynnwr yn y pentre i berfformio. Mae'r eglwys yn mynd nôl 700 o flynyddoedd sy'n hen iawn. Mae'n help y gan y Nadolig llawn wrth i ni gyd yn ysgol Llangynnwr.